Tamo? Mo takhuk Emmanuel ni nok da wngkha? O sir, norok khe sabo wngkha ba? O chwng khe o chini borok dophani kaisa tabukni jorao belai jwngjal kaisa somaisa wngwi tongmani, abono se cherwi nainani bagwi phaimani se. O sir, hinkhe norok tamo abo sorkar ni thikadar na media da norok tamo abo? Chwng khe to haini phaima se, chwng to kuno chakiri buya, chini amo to kuno chakiri buya, company buya do. Chwng khe mo kaisa chini social NGO ni bagwi se, tangwi male chini je mo hai dopha rogo khalai bilai wngwi tongo, baksa ba bihik kharjagwi thango, baksa ba bwsaino yakarwi bihik khar thango, aboni bagwi se chwng oro kaisa sana hwnwi phaio ta. O, da ko sir madam achuklai sidi do, baira ang chair rwani tongo di. O, hwnkhe takhuk. Kok kha hai se chwng to naidi, chwng phung ainai YouTube o thangkha hinkhe no, net khulukha hinkhe no, chini kami amchaio joto jaga no ta chini dopha o chini borok rok ni bisingo. Haiya khe ba bihik khibi kwlango, bwsai khibi kwlango, amo hai ma wngwi tongkha. Sikla sikli rokni sai chwng omo hai kaijakni bisingo mang se amo hai nukmani bangwi tongsu. Hwnkha hwnkhe chwng omono no kisa cherwi naina phaikha ta, tai nini bukhuktwi khwnana muchungo. Omo hai tini nini bihik khibi kwlangmani aboni karon tamo, nwng kha khulugwi chwngno sakha hwnkhe ba chwng sai manai ta, tai chwng abono somadhan khlai man nai hai se. Nwng aro kunu khogwi hugwi sana nangya, jotono kha khulugwi sabai di hai se. Sabono. Tamni abono tai ko. Chakiri tongphuru hwnkhe ba tongthogwi tongkha, hwnkhe chakiri rok kwrwikha hwnkhe ba biriman wngjagwi thangpaikha ta. Tei tamo khlai sini ko tabuk bwsa mangni mangni kosto, buma kwrwi kabo. Haino dud rok paisa no bo rang kwrwi kosto wngwi tongkha tei ko haikhe no tei tamo khlai sinai. Kosto wngwi ya haino mokol muktwi kwlai tongkha twi bo. Muktwi rwi thangya, mai chanani jora kwrwi, bwsa mangni mani school o tongnai, yang chwrai da o kwlwino da nainai. Saimaliya, kwpal ba tamo se birman nangkha. O, nini abo puilani simi bahai wngkha ba kok yaphang? Puilani khe chwng khoroknwino chakiri maya chwng kaijak laikha. Hwnkhe chakiri maya chwng kaijakma bai puila o kisa kosto wng laikha. Oro chakiri mankha, hwnkhe aboni pore hwnkhe. O bwsa masa bo, o tong hwnwi tongmani. Kai painai aswk 4-5 bosor wngkha, sukni mwkhang naina muchungkha, ang bo bamwi tongna muchungkha bwle. Bwle ko phung ai kheno bamwi tongo. Ko nini suk hai suk hwno, ang bo hwna muchungkha bwle. Mwtai rok bo tang jani khlaikha. Ano bwsa masa bo tang bwtwi bwrwi jang dui phaikha. Subo ma bamaya ko hwno. Oro nok phana phana ta hwndi. Oro khe jwngma ai mwkhang nukmaya. Buktwi jani ko thani tuk phaikha. Tamo sla bo. Aswk jili jili. Tuk di, aphuru ni aswk jili jili nai tongkha. Rwdi ano. Nono da karwi sinani. Ai mwkhang nukmaya rokno oro nok phano se ano koni koni hwnma khwnaya de. Kirina le hwnya, lachina le hwnya. Ai se mwkhang nukmaya bui hwnbai tongbaikha. Tamo tongphaikha hwnwi ang kanwi nawan ta. Phana nangya, phana nangya. Ani sero phaikhe de, naise nagrana. Nok se phari tongkho nugwi da, oro khe jwngma. Ai mwkhang nukmaya rok. Buisuk da bwsa bo hwnjagwi tongkha. Tuk di, tuk di, lerma bo naigra di. Ang no mwchang ta. Bwsa bwtwi maya rok boro mwchang tongnani, ang no mwchangwi tongkha ta. Hi, tisari de. Ano sarokno phaikhe thongwi chukui chanani lengmano chwng phaiano. Samung tangwi nya, aro bo thwi tongwano. Tam current kwrwi ja, lengsoka samung tangmani. Current kwrwi ja? Current kwrwi ja? Kwrwi. Ni yang no twi phaisa asuk janai rok baire nasuk sin current bo kwrwi hinkhe ba. Tubdi, kolom suka ma samung tangma bo. Tubdi. Body, body. Satungo tam satung kha saimaliya. Body. Twi kisa khar phai gedi, lengkha. Twi kisa twi phaidi. Ma, lengkha. Tei bwswk jani samung rok tangwi ma chano kho. Aswk thik jani. Lengkha. Tini tai thangna nangliya. Je khlaimani abono. Hajira wngkha. Oh. Abono tei bwswk jani samung rok bo khlaima chano kho saimaliya chini kwpalo ba. Nini na chakiri ni nwng wngkha interview rwma khe abo offer rok sokpaiya kho. Sokpaiya kho bwle buini joto nokho bai khe si ani ba tam nokho yang tongkha sido kwpalo bo chakiri da tong kwrwi kha saimaliya. Tamo nini chain beng thangkha sa? Nini tini ama phung ai siri siri nok phari tongphuru hwno cherai khonai tak poito wngmaya nokni phung ai siri mwkhang nukmaya hinwi. Hai rok simi tongo. Ang nok kwrwi wngphuru khe norok omtwi rok swnglai tongo. Oro thangwi bo santi kwrwi, oro thangwi bo santi kwrwi. Saimaliya o biriman kwpal buphuru den paino. Hingke nang bo samung tangmani lengwi phaikhe na mai khuri chini. Khudi, khudi, khudi to hamde ang yakung sui phaigen. Yakung yak sui. O, ang bo khobjak ka bwle. Iko, naila, naila. Iko man bung ya da. Nini no. Kubuni bwle. Nga rok sakha tabuk le. Tin din nasingwi ne naitongmani tini se phaisigo. Ma tongthok kha hemsa riya gadi. Ma tongthok suka. O ma. Ang nono se diba khalogwi tongdi. Aw, nwng samani kok no nangsio. Ang aswk suri man da nang tongnai. Abono apo. Daily daily ang bai hinjak nang. Hain ta, je. Aw, aw. Aswk na gari. Park o beraimani rosa khana. Rosa kha. Photo rok naila biko. Photo do nainai. Tongmo di. Naidi. Naidi. Naithok naithok wng tongkha le. Chakri rok man phano himwi rok ma tong kho ta. Payan ta, abo ba aste aste tak chakri mankha, nwng tak ba tongthok din mang se. Abono nwng aswk chinta khlaijagwi tong. Ama, ama bo kutugwi tongkha. Tamo sile bahai khobor rok. Amo ba tamo nwng ang thik tongkha khe haino wngo, nwng abono ba aswk uanajagwi tong. Aborokno aswk chinta khlaina nangya. Chwng tabuk haino se chakri manwi bwkha swrangjak. Aborokno nwng aswk ta uanadi, nwng bai ang thik tongkha khe abo jotono kaham wngnai. Ama, ano school o tonwi ridi. Nini babu no twlangdi. Ang thangmaya, ang lasio nok nung nokhorwi manliya. O chakri thangma bo haino. Iko bwsa bo Don Bosco puila pori rwma se, tabuk Bangla medium o se rwma rwsio, bwsa bo pori rwmani ode mode. Ang khe bai khe saiman bo chakri thangna hinwi, ang simi chakri thangya bwle, bui jotono thango. Ani kwpalo tei bwswk jani dukhu tong kho, simaliya. Abo bo tamo nwng aswk chinta khlaijagwi tong, nwng bai ang kha bujilai tong hwnkhe aborok haino wngo, aborokno nwng aswk ta uanadi. Aborok haino wngo. Iko ama bo biyang jani iko dibo kiring kiring, chuak nwngano hai hwngano, daily ano kutugano, yang yang maya khe ano mang kutugano. Biyang thangkha bo, nok kwrwi diba? Nok kwrwi bwle, biyang jani thango. Saimaliya ta hwnkhe ang bo. Twi sidi nwngno. Ang nogo. O, dara tamo aswk mok tong khe sa. Ang phai buphuru phaisila nwng ayang Bangalore ni. Achuk, achuk phai. Tei tamo kwpal hamya ba, 10,000 tei joni o ani chakri mamani thang paikha. Abono kwpal biriman. Da nwng a jora khe khobjak kha ba? Khobjagwi thangkha bwle. Hari ba? Tei tamo khaisinai kwpalo chakri da mano maya hinwi chinta khlai tongmani manwi ri rwkha. Tabuk yang bwsarokno bo pori rwnani chinta khlaijak. Aphuru chakri mano hinwi English medium boti khlai rwjak kha. Tabuk hwnkhe Bengali medium se bo teisa boti khlai mari sini. Abono tabuk haino uanaui mai chai muktwi thangya, twi thuwi muktwi thangya. Abo saui se rok kwrwi kha ta. Nwng le tabuk aro samung rok khlaimani bwswk rang man ba? O, dara songna 25,000 man bwle tabuk. Tei bwswk sai kok choli aswk baino tei tamo sa. Ba bini kosa ma choli tong ta. Hai phano nwng rok bai di. Da bang dara thang sina. Do, ako, berai rok tong bai di ta. Do. O, dara. Nogo tong bai. Oi, nogo no habai di, nogo. Asuk di. Buphuru rogo thangnang kha cha ang khe hwnkhe. O, dara thang da tei 2-3 mas tongwi ang bo thangmani balokha ba. Bo nana iko mai rok chai thani hwnna phano bo hati somoso rok bo kwrwi. Oh, bachai hwnkhe ba ano phano rang songna ta. Hei, bo nai tongna bini dogo la. Nani moi phano hati khlai nai phai di. Nari khe bo ta. Ako. Ai phano hati khlai nai phai ta. Kuno nya, nari, nari. Dako, ang phai tong song di, tini oro silon machi thang siri ta. Da, hwnggara. Sing bajo thang phai gana, tong song di. Da. Be thang phai di. Baba, ang bo thanai, ang bo thanai. Ang bo thanai, ang bo thanai. Oh, bachai hwnkhe twi si kisa khargara ano. Ako to khudi. Bachai bo bwsa mangni buma phano takhum chwrai hai wng tong hwle bachai. O kwrwi nwng kaisa twi rok oro sai tong. Ma chaya ma nungya, tamo sori rok se bai thaka. Bachai ni yagra bo bwrwi rok joto. Ang tabuk kaijak tong kho ba. Kwrwi. Bachai bo bwsa mani buma phano tabuk sikla hai ang khe nono phone se wngjakha ta. Nini abo tamo hwnma kok, nini dara khwna khe tamo hwnai ang lab twi rok uansukjakya. Are abo hai kok nangya bachai, tabo abo hai mangsa choli tongo, tamna tong abtwi rok ba, nwng bai ang kha mil khe wngkha ta. Abo tamo hwnma kok, ang le kaijak, nwng le sikla. Are abo tamno tong bachai, nini bwkhao jodi no thai kang khe ba, jephuru phano sadi ta no, ang nini bagwi ready tongo, ang bo tei 2 mas rok tongwi thangwi nogo. Do uansugwi naigwna ta, bwsa bwtwi rok bo tong bwle. A bwsa bwtwi rok bo tamna tong bachai, abo haino kwlangwi thangmano. Lekha bajo thangma. Oi ko, dara sobai kabla. Le le jakha ang phai ba. O, ler jika, dara iko haino achugwi bachai kok sai tong lai khe ta. Tei tamsa, iko songra tong ta, teruk teruk chalen. O, o, do dara. Abo ta tei tamsa. Maya rok do khuijana da tini ba. Khuijakya o mayo, dara chwng ayang baire rok hwnkhe tep se leri chao. Yang se da tin chajago. Yang le abo rok ba. Naising chalai siwan ta. O, o, do da. O, dara hwnkhe ang o mai rok chalai kha ba. Thuliya diba? Thuliya da. Da ko. Ei, ayang na. Thang khe to dara. Nairok rok si dike jora ang thang le, ang himma le, ang ko, ang ros rok kha. Tei kok kaham khe nai thane. Aw. O, khwnagari bachai. Nono ang kok samani muitu tongo ble. Tongo. Jephuru phano nang hai khe ano sadi ang nini bagwi ready tongo. Turi ano phone number kang khana no. Nang khe kok khaide bachai. Man number kwtal. Thaka song bachai. Mari no tamo ma kwlaikha, uansugwi ma naising ta. Ma, tabole tongnani jala wngsuka, kwi number kwlangma se call khaima naiginai. Hello, kwi, nwng samani tamo ba? Hinkhe boro malai laina ba? O, hinkhe sampari tolo phainai. Bwswk koita o phainai ba? O, 7ta o, ba kok phainai. O, hwnkhe bachai 7ta o phaidi ta sampari tolo o. Da kong, kasang kok da bachai. Ton ka kong. Tabla no kundra tir kokir mani. Nang thaka lasa. Thing tong. Mas ma thangra sinai. Khanai khe. Omo hai kheno ano yakri kalang kha, omo hai kheno yakri kalang kha bo. Oh, hai se na. Oh. Da ko hwnkhe tabuk takhuk Emmanuel. Nini hik ani hai kiphilwi phaiphika hwnkhe le nwng narwkna da sala. Nini abo to belai kheno dukhuni kok no wngkha. Hai hinkhe chwng omono twi no kaisa video khlai lai wngya tangwi hwnmale, chini dopha rok omo hai khe choli tongo ba chwng omono saklai mung khe saklai lai wngya luku rok no. Nini hik bo je jak phano tong thung nugwi thang nuk thung ta. Dong khe bachalai khe. Bini Takhuk ni logi ni bumung khe tamo kisa? Bumung hwnkhe Susmita Debbarma. Khnadi Susmita, bukhukjwk tangwi hwnmale, nwng khoroksa tabuk bwrwi borok. Tika bo kaijak, nukhung bo khlaijak. Tamni hwnmale nini logi songle tamo belai kheno jwngjalo kwlaijak. O bwsa mangno kwrwinai. Tangwi hwnmale nwng bo omo hai jorao bono khibi kwlangwi thangkha. Tamle ang bo kaisa bwrwi borok. Ang bo uansugo. Tamle nini bwsai ta phano nono hamjagwi tongkho. Nwng nini bwsaini bagwi ya phano, nini bwsa tei nini o sajla bagwi phano nwng kisa khairogwi nai. Tamkhe maya daya nangwi nai nwng phaidi, kiphilwi phaidi. Ta phano nini logi bo nono narwkna hwnwi no gosi tongkho. Aboni tamle chwng to chwng bwrwi borok. Kaisa tamle chwng songsar khaikha khaikha manwi no khaikha. Tamo hinla chwng tabuk chwng songsar khaikha tei se chwng nini songsar nwng naisik ya oi nwng bwsa bwtwi khibi kwlangwi thangkha. Omo kaisa mwchang ya. Nukhungo to somoyo rang puisa tongwi mano, kwrwi wngwi mano. Tongphuru simi bo bwsai bwsano hamjaknani ya. Kwrwi phuru bo nwng bwsai bwsano hamjakdi. Tangwi male, chwng rang puisa tongphuru simi da chini ba songsar ba. Kwrwi phuru bo chwng songsar khlainai. Tangwi himale chwng kwnwi rang puisa to chini kwcharo tongya bwle. Chwng to bihik bwsai chwng kha thangsa hinkhe omtwi rang haino phaio. Nwng omo hai rang rokno torjagwi ni nwng bwsai bwsano khibi ta kwlangdi. Tangwi ma ta phano nini bwsaino narwkna muchungwi tongkho. Nwng kiphilwi phaidi. Tini bwsarokni bagwi phano nwng uansugwi nai nwng nogo kiphilwi phaidi. Ta phano nini logi chwngno narwknani gosi tongo. Hambai aswkno.